La ville s'étend et s'étire. Elle ne respire plus. Chaque mètre carré est compté, chaque centimètre monétisé. Le sol est figé, bétonné, verrouillé. Le vivant, il résiste, à l'ombre, dans les interstices entre deux grilles. On plante des arbres en pot, on installe des ruches sur les toits, on fait pousser des tomates sous l'aide. On appelle ça écologie urbaine. On repeint les toits en vert, on met des nids artificiels, on parle de trames bleues et vertes comme on parle de branding. Mais c'est une cage verte, une cage propre, une cage rentable. La biodiversité n'est plus sauvage, elle est scénographiée. Les parcs sont aménagés, les chemins tracés, la flore choisie. Les oiseaux ne chantent plus, ils s'adaptent ou ils fuient. Et pendant ce temps, les ressources s'amenuisent. L'eau est pompée, traitée, recyclée, tarifiée. L'air est filtré, ventilé, climatisé, confiné. La terre, absente, recouverte, ignorée, oubliée. On fabrique des forêts sur pilotis, des fermes verticales, des potagers connectés. On rêve de produire sans sol, de nourrir sans saison. On mesure les papillons à la caméra, on suit les abeilles par satellite. Le sol est vu comme un risque, un imprévu, un obstacle. Mais sans sol, il n'y a pas d'ancrage. Et sans ancrage, il n'y a pas d'avenir. La ville contemporaine s'adapte aux crises sur le papier. Elle verdit ses façades, elle communique, elle compense. Elle fabrique des corridors écologiques entre deux échangeurs autoroutiers. Elle célèbre le retour du renard entre deux parkings. Mais au fond, elle se protège du vivant, elle le tolère, elle le domestique, elle l'exclut dès qu'il déborde. Elle enferme la nature comme elle enferme les hommes, dans des cases, des quotas, des stratégies, des périmètres. Et elle appelle ça durable. Et derrière chaque carré de pelouse réglementé, il y a un désert biologique. Ce n'est pas une ville, c'est un décor qui masque l'appauvrissement, un décor qui organise l'exclusion, un décor qui dissimule la dépossession. C'est l'architecture de la mise à distance. L'urbanisme de contrôle, la ville comme filtre, comme clôture, comme sélection. C'est l'architecture de la violence.